วันนี้เพิ่งว่างไลฟ์หลังจากที่ไปฉีดวัคซีนมาเรียบร้อยไม่มีอะไรทำตอนนี้ฉีดซีโนฟาร์มเข็ม2มาเรียบร้อยกิจกรรมดาบปลามาแล้วยังไม่ได้ทำเลยเพิ่งล็อกอินเข้าเกมนี่แหละเพิ่งแต่งสวนบ้านโซนนี้ไปไม่ได้แต่งอีก2 กอเลย ยังหาไอเดียไม่ได้ไม่ค่อยชอบเลยแบ่งเป็น2 โซนแต่ใช้โหลดร่วมกันแค่แต่งโซนเดียวโหลดก็จะเต็มละยังมีพื้นที่ให้วางเฟอร์นิเจอร์อีกตั้งเยอะบ่อปลาแม่งกินค่าโหลดมากตัวละครก็กินค่าโหลดพอกัน ตั้งแต่วางบ้านบนภูเขาได้นี่รู้สึกดีจริงตอนแรกวางบ้านบนภูเขาไม่ได้แล้วหญ้ามันสูงอ่ะมันไม่ค่อยสวยเมื่อไหร่มันจะมีเฟอร์นิเจอร์ประเภทบันไดมาจริงๆสักทีนะตอนนี้ก็เลยต้องเอาบ่อปลามาเขย่าให้มันวางซ้อนได้แล้วก็ทำเอาหินวางทับแล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปเป็นเนินขึ้นไปบ่อหนึ่งใส่ปลาได้แค่5 ตัวเองรู้สึกน้อยไป แค่โซนนี้โหลดก็จะเต็มแล้วอยากใส่ตัวละครเพิ่มนะแต่ตัวละครตัวหนึ่งค่าโหลดเท่ากับวางสัตว์3 ตัวอันนี้ก็เลยปลูกต้นไม้อย่างเดียวมันไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้ไม่รู้เลยว่าอีก2 เกาะนั่นจะแต่งยังไงดีภูเขาอีก2 ลูกยังหาไอเดียไม่ได้โล่งเลยโหลดเขียวเลยนี่ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย นึกไม่ออกว่าจะปลูกอะไรเมล็ดมีแค่ดอกอัพเวนติ ปลูกเหมือนกันนะตรงนี้อาจจะทำเป็นฟาร์มก็ได้มั้ง1 ตะเกียบเบิ้ล2 ทุก 3 มื้อเรื่องลือไปทุก4 ย่านน้ำครบ 5 รสชาติอูมามิชื่อเควสแม่งจังไรเชี่ยเลยชื่อเควสจังไรชิบหายยาวเกินไพมอนเจ้าหนอนน้อยแสนตะกะได้ลากคุณไปหาของอร่อยกินที่ภัตตาคารวานมินแล้วบังเอิญเจอเซียงหลิงกำลังใช้สมองคิดอะไรบางอย่างอยู่เลซินก็เพิ่งผ่านไปได้แต่รีแฟกเกยแล้วจริงๆตัวทีมหลักเราก็มีแต่อาร์ติแฟกต์ครบแล้วนะแต่อยากจะทำอาร์ติแฟกต์ให้ทีมลองแต่อาร์ติแฟกต์ที่ได้มันเกลือจริงยังไม่รู้ว่าต้องอัพเลเวลทีมหลักบางตัวอีก You know, this is starting to feel like chili pepper weather.
Paimon's hungry for some fresh and fiery, spicy foods that let your taste buds have a blast. And if there's one dish that fits the bill, it's blackback perch stew. Come on, let's pay a visit to One Min Restaurant. เรามาเจอเสียงหลิง Hey, guess who's here? Oh, no way! It's the Traveler and Paimon! Ah, Traveler, welcome. Good to see you. What can I get for you? เรามาเจอเสียงหลิงทำอะไรอยู่นะ We want some blackback perch stew. Black back Perch stew All right, black back perch stew it is. Make yourselves at home. It'll be right out for you in just a moment. Thanks, Chef Mao. I was just thinking about you guys, and now you're here. It feels like you heard my call and came running. เราอ่านสปอยคร่าวๆนี่รู้สึกว่าอีเวนต์เนี่ยเนื้อเรื่องมันดูดีกว่าเควสเนื้อเรื่อง 2.1 อีก You mean you were about to come looking? อยากรู้จริงๆว่าจะเป็นไง Uh-huh. There's something I want to discuss with you guys. Did you happen to see how the city looked on the way over here? Everyone's getting ready for the Moon Chase Festival. เทศกาลมูนเชส Moon Chase Festival? Is that another one of Liyue's ancient traditions? And that's right. Moon Chase is a big festival where we celebrate the arrival of the fall by moonlight. The old folks say that thousands of years ago, this was the time of the year when the Adepti would seek the way. เมื่อหลายพันปีก่อนในตอนที่เหล่าเซียนยังคงอยู่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหล่าเซียนจะได้ใช้เพื่อค้นหาเส้นทางแห่งเซียนล่ะ But it's completely different nowadays. We eat our favorite foods, spend time with friends and relatives, enjoy the moon and the flowers. So much easier. Basically, we just do all the things that people like doing and don't take a whole lot of effort. พวกเราจะกินของอร่อยเดินทางไปเยี่ยมญาติมิตรชมจันทร์ชมดอกไม้เรียบง่ายขึ้นเยอะ Sounds like Paimon's kind of festival. With your great taste in food, Moon Chase Festival is sure to be to your liking. Hey, if you got a problem with Paimon's taste, just spit it out. So are you guys free these days? I'm taking part in this year's Masterful Chefs. If possible, I'd like you to be my culinary consultants. That's right. Getting some suggestions from friends will broaden your horizons. Masterful chefs, huh? So is that like a competition? Right, yeah. I guess you probably haven't heard about it before. Every year, Moon Chase Festival has a different theme, usually picked by the Qixing. This year's theme is Feast of the Bounteous Land, so the Qixing decided to organize a cooking competition. Feast of the Bounteous สาย Land. น้ำขุนเขาและอาหารเลิศรส Pretty much sums up what Liyue is all about. Great theme. I totally agree. I heard it was Ningguang that came up with it. She's so amazing and so full of mystery. หนิงกวงเป็นคนคิดด้วยตัวเองด้วยนะเนี่ย Well, I want to take part in the competition, but coming up with new dishes is hard work. By the time you finally thought of something, cooked it, taste tested it, it can be hard to judge whether you're really into something or not. And so, I was thinking, I could get the two of you to help by gathering everyone's thoughts on what makes a great dish. I really want to think outside the box this time. And to do that, I'm gonna need lots of different ideas from lots of different people. This'll be a piece of cake. We've got friends from all over the map, haven't we? พวกเรามีเพื่อนมากมาย101 ย่านน้ำเลยแหละใช่ไหมะ ก็คนมันฮอต ก็ปกติธรรมดาไม่ได้มากหรอก You sound pretty confident. Well, you know, not to brag or anything. But first things first, let's have a delicious one-min meal. After that, we can go around to all of our friends in Liyue and get their ideas one by one. Okay, great. Also, Golba should be back soon, so we can all go together. รอกูบ้าออกมา Here's ก่อน your black back perch stew, folks. It smells so good. It's my pleasure. That was so delicious.
theory confirmed. This is definitely chili pepper weather. กินอะไรแซ่บๆนัวๆเลยเว้ย อะไรวะเนี่ย Xiangling can be a bit of a handful, so please look out for her while you're out and about. Come on, Dad. Why would you say that? Because I know you all too well, my dear. That's why. You mustn't be quite so reckless when you're out in the wild, you understand? You do well to be a little more cautious, like our traveler friend. Don't worry, we're all friends here. Let's all look out for each other. สบายมากอะไรเนี่ย สบายมากอย่าห่วง มันมีคนแปลอย่างนี้มา พวกเราเป็นเพื่อนกันยังไงต้องดูแลช่วยเหลือกันอยู่แล้ว And Gloma's back. Roly-poling around as usual. กูบ้ากลับมาแล้ว All right, let's pack up and head out. Is it time for some ancient special? ชอบชื่อเควสจัง เซฟสกินช็อตแบบ1 ตะเกียบเบิ้ล 2 ทุก 3 มื้อ เรื่องลือไปทุก 4 ย่านน้ำ ครบ 5 รสชาติอูมามิ ชื่อแม่ง As expected of my daughter, your culinary skills are getting better and better still. Think I may have free. Try the winning dish of this year's master Cheap chef. and tasty chop suey. Is it time for some ชอบชื่อเควสจริงๆนะ your culinary skills? ชื่อเควสยาวมาก 1 ตะเกียบเบิ้ล 2 ทุก 3 มื้อ เรื่องลือไปทุก 4 ย่านน้ำ ครบ 5 รสชาติอูมามิ หาเพื่อนคุยในเมือง ไปไหน แล้วมันไปที่โถงเกิดใหม่ของฮูเต่านี่วะ So, it's outside the box thinking that we're looking for, right? Hutao always seems to have a unique perspective, so let's make this our first stop. What? My ears are burning. Did somebody say my name? เจอฮูเต่าละ Yeah, it's Paimon and the Traveler. Oh, and Xiangling, too. Ah, of course, Hutao. Way outside the box. Meaning you're here for some other reason, right? How might I be of assistance? Well, Hutao, I wanted to ask you, what kind of food do you like? ฮูเต่าชอบกินอะไร What food I like? Off the top of my head, I don't really have an answer. Wow, so even Hutao gets lost for words sometimes. Paimon sure didn't see that coming. Come on, even the chirpiest birds clock out for the night, right? I'm no different. Pretty sure clocking out isn't something birds do, but okay. Right! There's no need to overcomplicate it. Just pick a dish and tell me what you like about it. I'm doing some market research. I see. Launching a new dish? Well, let me say right off the bat, nothing weird, okay? Some poached fish, a side of shrimp dumplings. That is all you need. แต่เขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าอย่าหาทำอะไรประหลาดชุนละแค่ปลาต้มพริกกับเกี๊ยวกุ้งก็พอแล้ว ถึงก็บอกว่าอย่าหาทำเลยทีเดียว Poached fish and shrimp dumplings. That's a bit ordinary, isn't it? Well, it is and it isn't. Think about it. Poached fish is hot and spicy with a powerful aroma. It's a dynamic dish. Add a side of shrimp dumplings, and there's your static component. Got it? กูบ้าแย่งซีนละปลาต้มพริกเผ็ดร้อนหอมกลุ่นเปรียบดังอาหารที่ดิ้นได้ เมื่ออาหารประเภทนี้จับคู่กับเกี๊ยวกุ้งแล้วก็เกี๊ยวกุ้งจะกลายเป็นนิ่งสงบเข้าใจเลยอ่ะ Dynamic? Oh, I can do dynamic.
dynamic. Mushroom slime stew, it... สไลม์ No, not that kind of dynamic. A dish is more than substance, it's a mood. Poached fish is red and spicy. It elicits a response from the eyes, ears, nose, and mouth. That's why I call it dynamic. Shrimp dumplings are more subdued, clear and smooth with a pure and subtle fragrance. I call that static. Combining dynamic and static is how you create a perfectly balanced meal. A union between opposite but complementary features coexisting in perfect harmony. Paimon didn't follow that at all. But at the same time, it kinda sounded smart, so... Okay. Dynamic and static. Opposite, but complementary. So is this just another way of saying you should keep everything balanced? You know, a little meat, a little veggie, a little salt, a little sugar? ไอ้กูบ้านี่แย่งซีน Bingo! Except I don't think you need to have a sweet dish for it to be a complete meal. Personally, I always skip dessert. ปิ้งปองถูกต้องนะครับ ในมื้ออาหารหลักไม่จำเป็นต้องมีของหวานก็ได้ อย่างฉันเนี่ย มักจะมองข้ามของหวานเสมอเลย Okay, I think I got it. At first I thought you were just goofing around, but actually you make a really good point. How did I ever doubt you, Hu Tao? Thanks. When it comes to telling tales, the storytellers have got nothing on Hu Tao. เรื่องพูดพร่ำเนี่ยคนเล่านิยายยังสู้หูเถาไม่ได้เลยนะ Sounds suspiciously like a compliment to me. I'll take it. Uh-huh. Well, at least one of you gets it. Everything in this world runs on its own set of principles, be it the circle of life or sugar and spice. You either get it or you don't. Since the traveler seems to approve, I'll make sure to factor it in. Paimon thinks we're pretty much done here now. Let's head to Boo Boo Pharmacy next. Boo Boo Pharmacy? Yeah, you'll definitely get some interesting responses over there. ชีแน่นอน ที่หูเต๋าพูดถึงเนี่ย ไปบูมบูฟาร์มาซีไอหมีกูบ้านี่ก็แย่งซีนแบบเดินไปเดินมาอยู่ข้างๆ แย่งบท เราไม่ได้เจอชีนานแค่ไหนแล้วนะ หายไปเลย ในเนื้อเรื่อง Oh, it's you. Is everything okay? Why, if it isn't the special guest who seldom visits. Less busy than usual, I see. ไอ้กูบ้านนี่ก็มาโผล่แวบหนึ่งเด้อ What happened to Baishu's voice? Excuse me? The neck. Oh, it's just Changsheng. Welcome. Here to procure an herbal remedy, I presume? No. We actually came for the conversation this time. We're here to talk food. I'm entering this year's cooking competition, so I wanted to ask you both. Oh, wait, there's 3 of you. I wanted to ask the 3 of you what kind of food you like. Most astutely self-corrected. We shall surely supply our assistance. เสียงน้องงูน่ารักจริง คิดถึงตั้งแต่ตอนทำเควสหลักของหลี่เย่ไปนะ แล้วได้เจอใบซูกับชีแป๊บเดียวเอง You need to know what food I like? It's all the same. No flavor. Chi-Chi has some gustatory dysfunction and can't taste any food. Make no mistake, she's not being uncooperative. ชีต่อมรับรสของชีมีปัญหานิดหน่อยกินอาหารไม่รู้รสพวกเธออย่าถือเลยนะ Oh, I understand. That's fine.
Still, I'd expect Chi-Chi to have some sort of dietary preferences, though. There must be some dishes that you like the sensation of. Sensation? Yes, there's one. Coconut milk. Nice and cold. ชีชอบกะทิ Well, that doesn't help us. It's not a dish, it's a drink. กะทิเป็นเครื่องดื่มเนี่ยมาลงไหมนะ How about you two? Any thoughts? I like bite-sized morsels of meat. I agree with Chung Chung. Many of our patients are the elderly and young children. They find large chunks of fowl or seafood difficult to swallow and digest. Dishes where the ingredients have been finely chopped, on the other hand, are far more suitable for them. We also see plenty of people with colds and sore throats who find it difficult to eat rich food. From a purely pharmaceutical perspective, I tend to recommend soups and stews. แนะนำให้กินอาหารแบบซุปมากกว่า Got it. Would that be medicinal soups and stews? Medicinal soup. I don't like it. I must apologize for having such a one-track mind. It's a little difficult to think about food without worrying about the health implications these days. We've had quite the endless stream of patients recently. If you ask me, I think the changing weather is to blame. That's okay. Everyone's input counts. Keeping it seasonal and suitable for all ages sounds like a pretty good idea to Paimon. Medicinal dishes have higher demands in terms of nutritional balance than the kind of food I normally cook. I don't usually focus on medicinal properties, but since this is for a competition, maybe I can score more points by taking both flavor and function into account. Food with substance. Always better. It's a great suggestion. Thanks, everyone. You're welcome. As long as we could help. เสียงชีก็ยังน่ารักเหมือนเดิม It's great to have a doctor's unique perspective. I'm feeling inspired. Oh, how you flatter me. Receptivity to sensible suggestions make for a savvy chef. Oh, she is! Creating new dishes is Xiangling's favorite thing to do. You can be sure she'll put lots of care and attention into it. กูบ้าชอบแย่งซีน ยืนเท่เลย Everyone's got their hobbies, and mine is cooking. Usually I just go with my own ideas, but having a whole new perspective this time is sure to make a big difference to the end result. Great! That makes this whole trip worth it. Alright, time to move on to the next. So we've got an independent thinker's perspective and a health perspective. Next, Paimon thinks we should probably talk to some picky eaters. แบบนะรู้สึกว่าไอ้กูบ้าที่มันชอบโผล่มาแบบ แย่งซีนซะเท่เลยเนี่ย ทำหน้ายิ้มด้วยนะ Come on, enough procrastinating. Let's go. ไม่ค่อยชอบที่ต้องเซฟรูปมาอย่างนี้เลยจริงๆ ต้องปริ้นสกรีนแล้วก็ไปใส่ในเพนท์รูปกินชินเซฟไว้หลายรูปอยู่ อันนี้เราน่าจะได้เจอหนิงกวงกับเคยชิงแล้วมั้งตั้งแต่เควส7 แชมเบอร์นั่นก็7 แชมเบอร์ถล่มนี้ก็ไม่ได้เจอหนิงกวงกับเคยชิงเลยคิดถึงมากเจอเคยชิงกับหนิงกวงแล้วเปิดโตเลย Oh, it's the traveler in Paimon. And Xiangling. Greetings, friends. It's been a while. Hey, what brings you here? Has something happened? What's with this great big stone on the ground? Long story.
So, just to confirm, I will assume responsibility for handling this stone of unknown origin. Any objections? None here. You know how to get things done, Kuching. As long as it's with you, I can rest easy knowing that it's in safe hands. Should I take this to mean that you doubt the relative safety of leaving this in the hands of the Tianquan? Huh? Well, for starters, Kuching is the one who's always out running errands, rain or shine. Besides, you don't seem to give a wooden more about this whole thing anyway, so what's it to you? เคยชิงไม่ว่าจะฝนตกแดดออกก็วิ่งตุกๆไปมาอยู่ข้างนอกโคตรจะไม่เหมือนกับเธอเลยนะ พูดไปเดยก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ซะหน่อยนี่จะมาอะไรมากมายล่ะ I was merely joking. You, meanwhile, seem only too ready to pounce when an opportunity to publicly lambaste me arises. Even when it means giving our poor mutual friend here the cold shoulder. พวกเรามาผิดเวลาใช่ไหมเนี่ย By no means. You wish to know about the stone, I presume. Then let me invite the great seafarer Captain Beto to tell the story, if she would be so kind. You... Fine. Well, it's a big one, right? And such a smooth surface, too. Makes you think there's gotta be a good chunk of jade in there. It was found by a fishing crew, not far off the coast. It must have been underwater for years, so the erosion will be what's given it that smooth finish. Finds like this cannot be kept as private property, and must be submitted to a holder of public office. Placing it into our custody will also give them peace of mind. So, what's inside it? Well, we've hit it with just about every weapon we could get our hands on and haven't managed to even dent it yet. Clearly there's more to it than meets the eye. ทั้งดาบและกระบองต่างก็ลองใช้มาหมดแล้วแต่ก็ยังผ่ามันไม่ได้สักที No weapon could smash it open. Wow. Paimon doesn't think we've ever encountered a stone like that before. หินที่ฟันแทงไม่เข้า Kuching has taken an unusually keen interest in this giant stone, which is why we are leaving the matter in her capable hands. Let's put that aside for a second. Traveler, what brings you here? Were you looking for someone? ไอหมีกูบ้านี่ก็เดินไปมานั่นแหละ Actually, we were looking for all of you. We need all hands on deck here. Oh? Hopefully not because there's been some sort of cataclysmic event. กูบ้าแย่งซีนเขาอีก No, nothing like that. Paimon's just getting carried away. I just wanted to ask everyone about their food preferences. Food preferences? That's a little unexpected. I have rather simple tastes. Precise, pure, smart, and sophisticated. That is all I require. ปานีตบริสุทธิ์เรียบง่ายละเอียดอ่อนก็พอแล้ว That's your idea of simple, huh? I summed up my culinary requirements in 4 words. Is that insufficiently simple for you? A few weeks out on the open ocean would fix your flawed definition of simplicity, let me tell you that. ไปอยู่กลางทะเลสักหลายๆอาทิตย์ก็น่าจะรักษาคนโรคความร่ำรวยของเธอด้วย What about you, Beto? Me? If it's freshly cooked and piping hot, that floats my boat. If it's got a little chili pepper in there too, I'm one very happy captain. อาหารจานร้อนยิ่งเพิ่มความเผ็ดได้จะดีมาก Paimon thought you would have said bar food. Oh, bar food works too. As for me, it's got to be seafood. เคยชิงชอบอาหารทะเล Okay, got it. So, seafood, piping hot, and, simple but sophisticated. And that's where I would disagree. Traveler, surely you've heard of golden shrimp balls. Oh my, they're my favorite. เคยชิง ของโปรดฉัน You need to wash and devein the shrimp, wrap it in finely sliced potato strips, then deep fry it to perfection. There's no room for cutting corners.
They're very precisely put together. They taste pure, the presentation is smart, and the skill needed to cook them is highly sophisticated. It fits Ningguang's forward summary to the letter. Huh. So what you're saying is, for all the frills and trills, good food is all the same at the core? I heartily agree. Golden shrimp balls are a prime example. Their essence lies in combining art and nutrition in a single package. It is a dish of true value. Okay, got it. So Kuching loves golden shrimp balls. Golden Shrimp Ball I didn't say that. Did I? ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นใช่ไหม No, at least not outright. Alrighty. Thanks for all your input. I'll be sure to take it all into consideration. กูบ้าเข้ามาในซีนอยู่เรื่อยเลย Traveler, Paimon, do you have anything planned after this? Good. I'd like you to help me investigate something. It's about this stone. เราไม่สนใจอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากไอ้กูบ้าที่ชอบเดินมาแย่งซีน ในกระโดดแล้วโบกมือด้วย You picked the right people for the job. We investigate stuff all the time. My thoughts exactly. The Qixing has a public duty to deliver our final verdict to the fishermen, but there are also some things I would like to investigate on a personal level. I'm sure you've become acquainted with the general background of the Moon Chase Festival. However, I have my own understanding of this festival's roots. เทศกาลมูนเชส My grandfather was a researcher of Liyue's traditions. In his notes, he indicated that there was a deity called the Stove God in ancient Liyue, which people paid tribute to at a certain time of the year. คุณปู่ของฉันเป็นนักวิชาการที่ศึกษาวัฒนธรรมดั้งเดิมของลีเย่ในบันทึกคุณปู่ได้เขียนว่าลีเย่สมัยก่อนเคยมีเทพแห่งเตาไฟอยู่ เพื่อระลึกถึงเทพองค์นั้นผู้คนจึงได้กำหนดช่วงเวลาหนึ่งของปีเป็นช่วงแห่งเทศกาลรำลึกของท่าน ไอ้กูบ้าแม่งขึ้นไปยืนบนกล่องอะ Very few written records make mention of the Stove God, and those that do are notoriously confusing. Some scholars believe that the Stove God was just another title held by the Lord of Geo, but others suggest that this was a different deity altogether. ในกลุ่มมีคนถกประเด็นเถียงกันอยู่ว่าไอ้หมีกูบ้าเนี่ยมันเป็นเทพเตาไฟหรือเปล่านะ หน้ามันดูน่าสงสัยจริง บันทึกที่เกี่ยวข้องกับเทพแห่งเตาไฟนั้นหายาก บางสถานศึกษาก็บอกเทพแห่งเตาไฟคือท่านหลอดแห่งหิน อีกที่ก็บอกเป็นเทพคนละองค์กัน One folktale even claims that the ancients found the Stove God's shrine, but there was no statue, only a huge, smooth slab of stone. Shortly after it was found, the stone was lost in transit, and it hasn't been seen since. This stone here has all the same features, so I suspect it could be the one that went missing all those years ago. After many years of researching ancient texts, my grandfather came to believe that the practice of paying seasonal tribute to the Stove God may be best described as a festival. He called it the Stove God Festival. That would make it the forerunner to the Moon Chase Festival we know today. But this is all just theory and conjecture. To prove any of it, we'd need to start by identifying who the Stove God really was. Now that Rex Lapis has passed on, and Liyue has entered the age of humankind, his successors should continue to respect our nation's culture and traditions, just as he did. เนี่ยขึ้นไปแอบอยู่ข้างๆกล่องแล้วไอ้หมีกูบ้า That's why I think the responsibility for this situation should fall to me. It's a chance to shed light on our history, revitalize an ancient tradition, and possibly prove my grandfather's hypothesis along the way. With any luck, we'll nail all three in one fell swoop. ได้ตรวจสอบประวัติศาสตร์ฟื้นฟูประเพณีโบราณและได้พิสูจน์สมมติฐานของคุณปู่ของฉันไปพร้อมกันปลาหินก้อนเดียวได้นก3 ตัว ได้2มันน้อยไปไว้ต้องได้นก3 ตัวเลย It was just a couple of days ago that we received this stone. Right after we decided to use food as the central theme for this year's festival. It makes me wonder,
Maybe a divine will is at work behind all of this. 3 birds with 1 stone, huh? That's pretty efficient, even for cooking. Hey, don't worry about that. This sounds super important, so don't mind me. Besides, we're only... Wait a second. I got it! What? Why are you shouting? Ka-ching, can I tag along for your investigation? Uh-huh. But... Since it's all about the stove god, I might get to learn something useful about cooking along the way. It'll be great inspiration for me in the competition. Please, let me come along. I promise I'll help. If it means that much to you... Okay, I suppose you can come. Really? Yay! Thank you so much! You're the best! Now that that's settled, time to มี get โบกมือ going. Chingsa Village is said to be home to a lot of historical texts, so I'd like to start by making some inquiries there. ดูนั่นสิ เจ้าหมีมัน กระโดดแล้วโบกมือ แย่งซีนเขาจนเด่นเลย Alright, then it's off to Chingsa we go. กุนตีนดีวะ Quite a downpour. Nothing will get done until it clears. Let this be a lesson to those who ปรา yesterday กฏ said I'll ว่า do หากผมว่าเท tomorrow. พเตาไฟคือหมี Hi, Granny. We need your help with something. Are there any old books around Chingsa Village? You know, from a really long time ago? มีตำราโบราณเลยว่าไม่แบบเก่าๆอะไรมันแบบนั้น Oh, looking for ancient texts, are we? Let me think. There is an old warehouse over there, property of the Feiyun Commerce Guild. Many books are stored inside, those that they have no room for at home. In fact, their youngest comes over this way to read sometimes. The Feiyun Commerce Guild's youngest? You must be talking about Xingsho. เจอสิงชิวแล้วแน่นอน I didn't know they had a warehouse here. Let's go take a look. เราจะได้เจอตัวละครหลายตัวในเมืองหลีเย่ละเควสนี้เห็นในกลุ่มเกนชินบอกว่า รู้สึกชอบเควสกิจกรรมนี้มากกว่าไอ้เควสเนื้อเรื่องหลักของแพท 2.1 อีก ที่แบบว่า ยาเอกเป็นตัวแบกเนื้อเรื่อง กับได้เห็นมุมหนึ่งของไรเดนแต่ว่าโคโคมิดีบทจืดจางมากเลย Help! I'm being robbed! It came from that direction. Come on. Nowhere to hide. Picked the wrong test subject. I've come here to clean the book warehouse plenty of times before, but this is the first time I've run into these crooks. สาวเกาหลียังไม่หายเลยเนี่ยไอหมีนั่นก็เดินไปแล้วล่ะ Are you alright? I am, thanks to all of you. Hey, wait a minute. You're the traveler, aren't you? And you're with... Lady Kuching. An honor. Truly... We'll try not to take up too much of your time. I understand that this book warehouse is the property of the Feiyun Commerce Guild. Could you advise whether we might find any text relating to the stove god in this collection? เมื่อกี้ไอหมีโกบ้าเดินไปไหนไม่รู้แล้ว เห็นเดินไปทางซ้ายเนี่ยผู้คนมีหนังสือโบราณเกี่ยวกับเทพแห่งเตาไฟบ้างไหม The stove god? I heard that's the Lord of Geo, right? ฉันได้ยินคนเล่าว่าเทพแห่งเตาไฟคือหลอดแห่งหินดิ Huh? Really?
Yeah, a friend of mine who conducts research mentioned it once before. We use stoves for cooking, and stoves are built from rock. เตาที่ไฟจุดไฟทำอาหารมักทำขึ้นมาจากหิน Some people think that the stove is a gift from the Lord of Geo. And that's why they call him the stove god. Seems logical enough. But do you have any books on the topic? I'm sorry, I'd have to ask the young master about that. Oh, any questions? Please, ask away. อ๋อสิงชิวมาพอดี Hey, it's Chongyun and Xingqiu. มาพร้อมชงหยุนด้วยโอ้โห Hello, one and all. กว่าชงหยุนจะได้มีบทนอกเหนือจากแฮงเอาท์ โผล่มาสักทีก็มีแนะนำมาแบบนี้ด้วยชงหยุนเป็นนักปราบปีศาจสิ่งหนึ่งไม่ว่าชงหยุนจะพยายามมากแค่ไหนก็ไม่สามารถแก้ไขได้นั่นก็คือร่างกายอย่างบริสุทธิ์ที่มีตั้งแต่เกิดร่างกายแห่งอย่างบริสุทธิ์สามารถขจัดปีศาจและวิญญาณร้ายไปได้และชงหยุนก็ไม่สามารถควบคุมมันได้เลยทำให้จนถึงตอนนี้เขาแทบจะไม่ได้เจอปีศาจเลยทำให้ชงหยุนกุ้มใจเป็นอย่างมากมีอย่างไหนที่นักปราบปีศาจจะมองไม่เห็นปีศาจเพราะว่าแบบเคยเห็นคนเล่าเรื่องเกี่ยวกับชงหยุนนะว่าแบบแค่ปีศาจได้สัมผัสออร่าของชงหยุนเนี่ยอย่างบริสุทธิ์เนี่ยปีศาจก็หนีไปแล้วยังไม่ทันได้เห็นตัวชงหยุนเลยตั้งแต่นั้นมาชงหยุนก็เลยไม่เคยเจอปีศาจสักครั้งปีศาจโกหมดอะ Hey guys, what are you doing here? I was bored with nothing to do, and thought I'd come out this way for a bit of reading. And then I thought, why not bring Chongyun along too? Yes. I'm just along for the ride, really. ไปยืนบนนั้นดีนะไอหมีโกบ้า I see the Yuheng Kuching is with you. Whatever brings you here must surely be a matter of grave importance. Master Xingqiu, if I may be so bold, do you happen to know if there are any texts on the subject of the stove god among this collection? Since I personally selected which volumes to store here, I do have some recollection of their contents. If my memory betrays me not, there is one volume among them called Demystifying the Legends of Liyue, which mentions the stove god. ถึงเทพแห่งเตาไฟ Might I take a look? Certainly. If it pleases my lady, I shall lead the way. Sheng, I will take care of things here. You're free to go about your own business. They're back! So did you find it? Yes, Master Xingqiu has quite an exceptional memory. Demystifying the legends of Liyue does indeed mention the stove god. However, it says the following. The body of the dragon wielded a tail that could eclipse the sun, and claws to command fire and teach the ways of wisdom. Receiving the gift bequeathed unto them, humankind cooked food with fire, and thus did they prosper. รูปลักษณ์ดุจมังกรหางยาวจนบดบังดวงตะวันกรงเล็บของมันลุกเป็นไฟคอยชี้แนะภูมิปัญญาแด่ผู้คนมนุษย์ธรรมดาที่ได้รับภูมิปัญญาที่เป็นดั่งของขวัญนี้แล้วก็เริ่มปรุงอาหารด้วยไฟความเป็นอยู่ของผู้คนก็ดีขึ้น The body of a dragon? The stories about Rex Lapis say the same thing. สอดคล้องกับข่าวลือของท่านหลอดแห่งหินเลยนะ That much is true. But this is the only passage in the whole book. If we want to find out more, we'll have to continue our investigation. There's nothing further to discover here. It seems we'll have to look at other options. I come from a long lineage of exorcists, and our family too has amassed a number of ancient texts. Now that you mention the stove god, I seem to recall reading somewhere that this god once appeared at the Guili Assembly. Of course, I can't say if it's true or not. ในตำนานเก่าเคยปรากฏตัวในกูลี่ Assembly ยากที่จะบอกว่าจริงหรือเท็จ Books are penned by people. All they can do is show what the author was thinking.
Everyone's mind is different, so every book on a given topic will give a different account. I apologize that we could not help in a more substantial capacity. Your help thus far is quite ample. Liyue is a vast and rich land. All things that existed here in the past have left their trace. So long as we do not abandon our search, it is sure to bear fruit eventually. มีกูบ้าเดินไปไหนแล้วเมื่อกี้เดินมาจากตรงนี้ เมื่อกี้ตอนชงหยุดมาก็หันตูดให้ Thank you all. We will continue our investigation elsewhere. Hold up. I had a question too. Shincho, Chongyun, could you tell me what kind of food you like? Food? Oh no. You're not thinking of taking part in the Masterful Chefs, are you? Yeah, I totally am. What's wrong? You look like you've just seen a ghost. Xiangling, this is a major event. I beg you, please don't cook anything strange for this competition. เสียงหลิงนี่มันเรื่องใหญ่ เธออย่าได้หยิบเอาของอะไรแปลกๆเข้าแข่งเชียวละ กลัวเสียงหลิงทำเอาอาหารแปลกๆด้วยนะ What do you mean strange? Mushroom slime stew, to give one example. คงเป็นพวกสไลด์ผัดเห็ดป่าอะไรเท่านั้น Okay, fair enough. That dish isn't my most popular. But that's why I'm doing all this research, so I can create some really special dishes to win everyone over. Well, in that case, I like cold food. ชงหยุดนี่ต้องอาหารเย็นๆไว้ก่อนนะ That's because you can't handle hot and spicy, right? Yes, you're absolutely right. My tastes are on the mild side. I prefer gentle dishes with minimal seasoning. Soups and stews, vegetables and broth, seafood or freshwater fish, either boiled or steamed. These kinds of dishes I am most partial to. ฉันชอบอาหารที่มีรสชาติอ่อนๆ และชอบทานอะไรเบาๆ อร่อยๆ อย่างพวกซุปผักตามฤดูกาล อาหารทะเลนึ่งสตูอะไรพวกนี้ก็ไม่เลว No surprises from the Guguwa Geek. Okay, another mild child. Got it. These are just personal preferences, and everyone's are quite different. Are you sure this eclectic mix of opinions will be of any use? Of course! You're my customers, and putting a smile on customers' faces is my calling as a chef. Though Xiangling's market research blade stabs often into the dark, her heart never strays from the noble path. เสียงหลิงจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้างแต่จิตใจของเธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลย If anyone can win hearts and minds with their cooking, it's gotta be someone like Xiangling. She's got pure intentions and really cares about the customers. No, where's all this praise coming from? Knock it off, guys. You're embarrassing me. Sorry for holding you all up. That's all I needed to know. Shall we carry on with the investigation now? เมื่อกี้หมีบุกูบ้ามันเดินไปไหนแล้ว เมื่อกี้มาโผล่ตรงนี้แป๊บหนึ่งแย่งซีน แล้วเดินลงไปข้างล่าง Over to you, Kuching. Where to next? So we've learned the stove god allegedly made an appearance at the Guili Assembly. But today that place is largely a wasteland with few traces of human activity. เทพเตาไฟเคยปรากฏที่กุยลีเอเซมบี Wangshu Inn is close by, so let's stop off there on the way over and see what we can find out. ให้ไปที่วางชูอินด้วย Forgive us, for this is where we must part ways. May your journey be a smooth one. Yes, best of luck. If you run into any difficulties, come and find us. We'll be only too glad to help. Let's go. Next stop, Wangshu Inn. ไปที่วางชูอินต่อฮะ เมื่อกี้เหมือนเห็นสวีทฟลาเวอร์อยู่แถวนี้ดอกหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ช่างเหรอหาร่องรอยของเทพเตาไฟ ไม่ใช่ปรากฏว่ามันเป็นกูบ้า ไอหมีนั่น เดาเอานะ There's Yanxiao.
Xiangling, Guoba, and Kuching. เสียกหลิงโกบ้าแล้วก็เคยชิงโกบ้าไปทำอะไรตรงที่วางวัตถุดิบ Kuching? Of the Chishing? She's the, Hi. เดินไปไหนละ It's not that. It's... I mean, I'm just your typical commoner. I've never met someone as high up as the Yuhang before in my whole life. Look at that strong body, those powerful hands, and honest eyes. This guy must be a really great chef. ดูร่างกายที่แข็งแรงนั่นสิ ข้อมือทรงพลังนั่นไหนจะดวงตาที่ซื่อสัตย์นั่นดิผู้ชายคนนี้ต้องเป็นเชฟที่เก่งมากๆแน่ So, is there something I can help you with? You've come a long way out to end up at Wangshu Inn. Let me fill you in. Oh, okay. I see. Legends claim that the Stove God once appeared at the Guili Assembly. As Wangshu Inn is the oldest extant building in this area, any historical texts from around these parts are likely to have ended up here. มีข่าวลือว่าเทพเตาไฟเคยปรากฏที่กุยลีเอสเซมบีส่วนวางชูอินเป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุดในบริเวณนี้ ถ้ามีหนังสือโบราณหรือดาเดนี้ควรส่งมาที่นี่ Is there a room in this inn for storing books? And if there is, do any of them mention the Stove God? Well, now that you mention it, we do have a fair few ancient texts here. I remember looking through an old recipe book once. I just need to remember where they're all stored. If you are happy to wait here for a few minutes, I'll go have a look right away. Oh, Traveler, there's something I need to discuss with you. What is it? We need to pay up or something? What? No, I wouldn't take your money. We're all friends here. I just wanted to ask if you had the time to make a satisfying salad for me. A satisfying salad? What for? ฉันนึกถึงคนห Yeah, นึ่ง guy who hangs out on the roof terrace, you know? Good-looking fella, not too tall. เซียวแน่นอน คนนั้นไงโทนที่หน้าตาดีสุดๆแต่ตัวไม่ค่อยสูงคนนั้น Shh! Don't you think he can hear you? Oh, right. Yeah, maybe. Anyway, you know who I mean. The boss told me to take care of him, but this guy, let me tell you, he is one tough nut to crack. He usually turns his nose up at everything that isn't almond tofu. เท่าแก่ขอให้ฉันดูแลเขานะสิ แต่เขาเนี่ยนอกจากอัลมอนด์โทฟูอย่างอื่นก็ไม่สนเลย รู้ไหมว่ามันยากลำบากแค่ไหนที่จะต้องเสิร์ฟอาหารให้เขาในแต่ละวัน But the boss tells me you once made him a satisfying salad, and it all went down so well. So I was thinking, could you teach me how to make it too? That way, I'll have something else in my arsenal. Oh, so this is for show! You guys really look after him, huh? Well, that's life, right? You gotta look out for your own people. All right then, wait right here. I'll be just 1 minute. Clock is ticking! 59, 58... Sorry for the trouble, Traveler. Okay. Here you are. Thank you ever so much. While Kuching's reading her book, let's make that satisfying salad. Xiangling, what are you gonna do? I'd love to come watch too, but I don't want to get in the way, so I'll just stay here with Kuching. Okay, shall we go then? Go ahead and get started. I'll just watch from over here. I only need to watch you make it once to have it committed to memory. satisfy salad That should do it. All right, thanks for that. I think I've got it now. You got all the steps down, right? Of course. Don't forget, I am the best chef around these parts. Let's go see what Kuching and Xiangling are up to.
finished cooking? Good timing. We finished our reading too. And? Useful? Or no? Useful. There is a passage concerning the stove god, and it's not what we were expecting. บันทึกเกี่ยวกับเทพแห่งเตาไฟในหนังสือก็น่าแปลกใจ I quote, 60 miles to the northwest is the Guili Assembly. Many were settled there, where they hunted in groups, farmed the land, and made their living from what the soil yielded. 200 กว่าลี้ทางตะวันตกเฉียงเหนือเคยเป็นที่ตั้งของกุยลี่แอสเซมบลีมีการตั้งถิ่นฐานของผู้คนการล่าสัตว์การเกษตรและทอผ้าเพื่อเลี้ยงชีพ When the stove god descended, one god became many, all of which were the height of children. As does a star when it descends into the world, so the stove god went out among the common folk and taught them to create fire. With fire, the people at last learned to make hot food, and they dined on rice congee and cooked meat thereafter. เมื่อเทพแห่งเตาไฟลงมาจุติรูปลักษณ์นั้นมาจากหนึ่งกลับกลายเป็นมากมายไม่ว่าแก่หนุ่มหรือเด็กล้วนมากมายดุจดั่งดวงดาวที่ตกลงสู่พื้นดินกระจัดกระจายไปสู่นับพันครัวเรือนก่อเกิดเป็นไฟสอนให้ผู้คนเรียนรู้การปรุงอาหารด้วยไฟผู้คนที่ได้เรียนรู้การใช้ไฟนี้ก็รู้จักอาหารร้อนๆต้มซุปหุงข้าวและปรุงอาหารด้วยเนื้อสัตว์ This is a radically different account from the one given in Demystifying the Legends of Liyue, and also a conflicting one. แตกต่างกับสิ่งที่บันทึกไว้ในตำนานเทพในหลี่เย่ฉบับเสริมขัดแย้งกันอีกด้วย One god became many. Does that mean there was more than one stove god? จากหนึ่งกลับกลายเป็นมากมายความหมายก็คือเทพแห่งเตาไฟไม่ได้มีเพียงหนึ่ง Taking the text at face value, that is what it says. Went out among the common folk and taught them to create fire. So did the stove god really go and teach people how to cook firsthand? Now that's a god who truly cared for their people. So, we've got two leads, but they contradict each other. How do we know which one to believe? เราเดาไว้ก่อนว่าไอ้กูบ้านี่แหละมั้งเทพเตาไฟ ต้องรอลุ้นกันนะ By continuing our investigation and reserving judgment for now. Thank you for this text, Yanxiao. It's my pleasure, really. Think nothing of it. If anything, I should be thanking the traveler. Listen, you've helped me an awful lot. Not just today, but in the past, too. I want to make it up to you properly, and as it happens, things are pretty quiet here today. So I'd like to take the chance to treat you all. What do you say? Will you... Wow, he sure sounds confident in his cooking. I like that. Confidence is one of the best ingredients a chef can have. I really want to try his cooking. I say we take him up on his offer. It's hard to refuse a generous offer like that. Yes, I think we can fit this in. Yanxiao, we await your culinary creations with great anticipation. I won't disappoint.